Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik pemirsa, berjumpa lagi di channel Kandang Miber. Mudah-mudahan yang selalu setia menyimak channel kami dimanapun Anda berada dalam kondisi sehat walafiat, tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan selalu diberi kemudahan dalam segala urusan. Amin ya rabbal alamin. Baik pemirsa, video sederhana kali ini kami akan memberikan tips sederhana yang sering kita lakukan di kandang kami, yaitu cara mencegah agar kambing tidak batuk. Caranya sangat sederhana, yaitu setiap hari kita kasihkan seperti ini. Kita kasih diang. Ini sebagai pengalaman kami, kalau kambing batuk itu kita bikinkan seperti ini, diang seperti ini. Nah, kambingnya itu di sana itu kita kasihkan ini setiap hari. Kalau ada kambing yang batuk, insya Allah dengan metode seperti ini, insya Allah kambing yang batuk akan sembuh dengan sendirinya. Nggak tahu kenapa kok bisa sembuh padahal ini asap, tapi sudah menjadi kebiasaan di lingkungan kami, di masyarakat kami, ya seperti ini. Kalau sapi atau kambingnya batuk, secara tradisional kita bikinkan diang seperti ini. Oke, terima kasih. Mudah-mudahan dengan video yang sangat sederhana kali ini dapat memberi informasi, dan apabila ada kata atau video yang kurang cocok, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.